Sekel beban. Hati-hati saja. Ané cén kalang-ulang ngolo. Ya, ya, mesti buka bulan lain. Wah, nanti, nanti. Ayo, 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 Bang, ayo. Halo, Abang, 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 Abang. Isinya Abang, duitmu. Mang tunggal. Ya, pada ya, tinggal, tinggal, tinggal. Tinggal, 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 kata Bang. Tinggal, ini apa, tinggal? Ini Abang, ini Abang, ini Abang. Olo ada numpak. Iya, iya. Tuh, ngambil uet-uet ke dalam setes, kenapa? Nyak aku solo. Wah, stres, penabuh stres. Iya, néné, olo demen. Olo kalanten aja adén alo. Jani olo kalanten, sekonén adén, olo amah alu. Sang Prabu, kan ada sama. Ada sama juga. Ayo, sing adi amah. Kan ada sama amah. Apa? Eklek. Olo eklek jani. Terus, halo, halo. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ayo. Ai. Ada. Aji pae dulu. Ada, Mas. Apa kowe dipakai kotak ini? Ayo, akan sama-sama. Ayo, ayo, sing dadi sekolah aja. Mas, sekarang, ayo, ayo, ayo. Oh. Mau ngamat, gini, Bang. Aja. Aduh. Ingat. Bunyi nebek. Adiu. Oh, ini ang, Dik. Wara ni ang. Saya melihat. Tambah lagi. Ada mau bunyi berdua nih, kayaknya. Olo anyakan. Ayo, Bang. Tadi musik di pelet. Usik upak, usik upak. Ya, angkat, angkat volume, angkat, angkat volume. Bang Gede, Bang Gede, aduh, aduh, aduh. Angkat, angkat. Iya, kita mau puasa. Dadi ci ngidang muka aci. Ada. Pepadi. Aci ngorang aci pepading. Waduh, ini pasti nama Om Puspa Janti nama Swaha. Om nasi kotak nama Swaha. Kan aduh, napi yang siang-siangé? Benar, aduh, makan. Jai Ciate. Di Ciate. Di Ciate. Aji apa? Anu benci. Anu benci. Anu benci apa? Lah saté nulung, sibal saté, nianggo saté awak. Ada, soalnya saya lupa banget. Oh, iya. Saking busuk ngori, aduh. Nah. Buang, buang, sila Sang Hyang Brahma, sila Sang Hyang. Iya. Oh, Pak Ulun, Paduka Betara Sang Hyang Brahma. Ulun sira nanak Sang Hyang Brahma ngaran Raden. Panugrahan sira Sang Hyang Brahma. Wong Pak Ulun Sang Hyang, Sang Hyang Surya Chandra. Sang Hyang Surya maring ida dewa, Sang Hyang Chandra maring ida tengah. Sang Hyang Aji Urip maring Sang Ratu. Eh, kena ulu-ulu. Ayo kita makan dulu ya. Bisa isi kue kerupuk ini. Kue makan, naruh tisu. Biar sehat. Nanti kalau pakai tangan, cupaknya cacingan. Pakai sendok. Mau, mau? Mau? Nah, ini namanya tum. Kambusan. Ah, apa? Lumah-lumah. Ah, ini umah lima. Juling.